Hei og velkommen til Hunger Games. Jeg kom inn og det var 2 sekunder før vi startet. Down. Det ble en veldig bra start. Men en start ble det uansett. Så jeg tar inn en jævel. Så har jeg gått den her. Jeg gidder ikke ta resten. Så jeg gå opp her. Så har jeg kvinnen litt. Jeg skal ha springing også. Ut enkelt parkour opp her. Yeah, så... Oi, ja, Hunger Games alle sammen. Eller du, den ene som muligens kanskje ser på. Damn. Det var jævlig nære på. Kom inn, se på skjermen. 2 sekunder igjen! Åh, hei, kan du... Ja, tusen takk for luten din. Ikke akkurat noe jeg har bruk for, men... Uten å ta ut en person. Klart opp i treet her. Så ser vi kistet der. Nei. Fortsett opp. Ingenting der heller. Håper på enderpuls. Det kan være at de er på andre siden av treet. Ok. Litt bedre. Ok, der nede er en jævel. Mario. Jeg har ikke tenkt å prøve å si It's a me Mario på italiensk. Eller på Mario sin, hva heter det, dialekt. Hei hei. Åh, au, au, au. Åh, åh, åh. Ok. Ja, det var det. Det hadde jeg strålig gjort. Da kom... Ok, han just fang bort der, du, ok. Åh, det er en jævlig bak meg også. Ouch! Down! Legg! Jeg er redd for å ha med pilene bak meg. Tok han! Ok, nå kan du dø. Da tar jeg deg også. Åh, ja. Åh, kom igjen! Åh, herregud! Legg, legg, legg! Åh, jeg tok han. Sett meg. Åh, der er en jævlig, jeg må komme vekk. Bare... Åh, kom igjen, den leggen er helt for... Uff... Åh, ubehagelig. Den er ubehagelig legg. Sikkert jeg fikk en hjelm. Ingen annen her jeg kan bruke, jeg kan ta de på meg, sånn. Sånn, ok. Jeg har... Ingen piler! Ja, fantastisk. Er det noe du tar bakom? Ja, nei. Det er jo en blind vei. Veldig kjip hvis jeg hadde kommet inn bak meg der. Jeg hører lydet her inne. Vekk med seg! Ok, inn dit har jeg ikke lyst til å gå. Prøv å... Kommer jeg bak han der. Åh, der oppe er det en jævel også. Jeg ser mange folk her. Lød av deg. Hei, hei. Jeg vil gjerne ha hjelmen din. Åh, han har hjertesverd. Stopp her. Åh, du kan gå vekk. Åh, helt sikken. Ok, dette er ille. Ok, der kommer jeg igjen. Kanskje jeg kan få et hjelp. Åh, au, au, au. Åh, shit. Jeks! Jeg går vekk herifra! Åh, balle. Dette kom til å gjøre så jævlig vondt for min del. Jeg kødde. Faen, så jeg treffer meg. Ok, da var han jævlig. Hvor er han? Faen, jeg har jævlig så litt til svaret mitt, men fikk aldri sjansen. Ok. Regner litt helse her.
Så det där var allt för nära på för min del. Okej, okay, upp här. Så, finner nog här. Okej, det fyra i andra efter en fyr med hjärnsvärde. Då han är stor på före klottrar upp det på spån, tror jag. Så hade hjärnsvärde. Uh-oh. Aj, aj, åh, åh, åh. Kom igen, kan inte bara dö. Inte det, nej. Ja, ha, ha! Jag tog han fan mig. Bara kastar jag en hög med skit, har den. Sån. Det var en diamanthjälm. Ända ett järnsvärd, så jag ser, där var diamanthjälmen, så. Okej, okay. Jag trycker det med där för mig. Jag fick 4 ender pearls. Det var fel, så. Okej, okay. Gå och enchanta svärde. Mm. Så jag där. Kom igen, gym igen. Där ja, sharpness igen, nydelig. Kunde inte fått bättre, där är det 2 stycken. I dubbeltimme. Teleportera upp hitet. Få tillbaka hälsa med. Nej, ta fan! Jag må bara fyrka den andra. Åh, där var du! Nej, jag kan inte bara dö. Tusen tack! Och så är det din tur. Ja! Woho! Klart du får mig! Nice! En vi bättre jag haft. Jag fick ta resten med mig. Så, vi ser... Okej, så... Spring bort här. Kanske klarar ta han hvis idén krysser 11. Hvis han går över 11. Det hade varit fantastiskt för min del. Inte fullt så bra för han. Nej, jag ser så... Ja, där är ett namn. Vad skit där. Se här. Aj, aj. Kom igen, vis dig. Ja, jag träffar dig, aj. En gång, en träff så springer ett dem. Och jag har många pilar. Au! Åh! Jag springer bort här. Jag ska prova att ta angripa. Och jag är inte särskilt god en bu i det spelet här. Var det helt 100% ärlig. Åh, han är i vann, han är i vann. Hejsan. Åh, det där är så cheap.